Pettipani esteetika kombineerib sõna, teksti ja pilti. Ja viies sellega segadusse sageli nii vaataja kui teiskät kriitiku, kes ei suuda sageli valida, kumb on parem, tekst või pilt. Ja nii arvabki terve rida Pettiponi loomingus ekspertidest, et praktiliselt on võimatu Pettiponi eksponeerida mitte ingliskeelses keeleruumis ja et see tekst on sedavõrd tõlgitsematu, et ainult Ameerika päritoluga inimene saab aru tegelikult selle teksti vihjetest ja allhoovustest, mis siin on peidetud. Meie Kumus muidugi pidime loovalt suhtuma küsimusse ja leidma lahenduse, jättes kõrvale filosoofilised tõlgendused teksti osakaalu teksti suuremast tähtsusest pildiga võrreldes ja tootsime vaataja jaoks spikri, kus iga töö on ära toodud värvilise reprona, kõrval on tema etiketi osa ja tõlgitud ka see tekst, mida siis vaataja, kes ei tarvitse ingliskeeles eriti kodus olla, siis tekstilt näeb ja loeb. Mulle meeldib see töö teksti koha pealt. See tekst on äärmiselt tähelepanuväärne ja sisaldab endas sloganit Lenin, not Lennon, mis võiks olla ka suures popkultuuri maailmas üsna tähendusväärne keele kasutus. Siin võime, pildit võime lugeda sellist kokkuvõtet. USA noor hippide põlvkond peab end meeleldi meie kommunismi eelväe järglasteks ja praktiseerijateks, kuid ilma Marksi, Engelsi, Lenini karmuseta dialektikata. Ja see on siis tulemus. Lenin, mitte Lennon. Tekst, nagu te näete, on paiskab kõik võimalike tähistajaid, kuid midagi, mingit selget kokkuvõtet ta ei tee, pigem on see võimalus teksti kirjutamine on viis või võimalus jõuda mingitele absurdsete kihistuste juurde, sest lõpuks mõistusesse Pettiponi põlvkond kindlasti kohe ei usu. Ja töö joonistus riivab vananevad hipid kõige haavatavamast kohast. Siin ta on niisugune vana ja kuhtunud, tema sõbranna näeb välja trööstitu nagu mingi loomakene, kes süstib siis oma piitist sõbrale varba vahele erguteid narkootikume lootuses, et siit ehk miski tõuseb, ärkab. Ja Pettipon maalis väga kiirelt, väga täpselt kommentaari, kus ta siis teatab kurvalt, et väga kaua aega ei ole piiti puusades enam mitte mingit tuleleeki näha olnud. Ja see on Pettiponile üldse näitusel, esinevale Pettiponile iseloomulik käik, et töö, mille ta on teinud võib-olla väga kaua aega tagasi, ta võtab selle töö ja lisab talle kommentaari mingilt oppilt teiselt vaatenurgalt, jätkab nagu seda teemat.